Psaume 126. Le peuple, retournant de captivité, remercie Dieu et le prie d'achever la libération. Il nous montre qu'après la détresse, la consolation est d'autant plus grande. Quand Dieu fit rentrer à Sion ceux de la déportation, ce fut un rêve, un bonheur tel qu'il semblait à tous irréel. Nos bouches ne pouvaient suffire pour crier de joie et pour rire. Les étrangers disaient aussi: Dieu fait merveille pour ceux-ci. Oui, Dieu nous a donné beaucoup, il nous a comblés tout d'un coup. C'est de lui que nous recevons tout le bonheur que nous avons. Seigneur, ramène tout entière ta famille encore prisonnière, comme les eaux vont au travers des pays tout secs et déserts. Les semeurs ont la larme à l'œil, on sème souvent dans le deuil. Ils verront, joyeux et contents, la moisson mûrir en son temps. C'est vrai qu'en douleur bien amère, ils sèment leurs semences chères, mais tout joyeux ils porteront les gerbes qu'ils récolteront. Psaume 127. Ce n'est pas l'intelligence, ni la force, ni le travail des hommes, mais la bonté de Dieu qui donne les biens, garde les pays, accorde la nourriture et les enfants. On peut bien bâtir sa maison, si le Seigneur n'y met pas la main, cela n'est que bâtir en vain. On peut mettre une garnison, dans la ville on a beau guetter, sans Dieu rien ne peut profiter. En vain se lève-t-on matin, se couche-t-on bien tard en pleurs, pour un pain pétri de douleur. C'est Dieu qui fait notre destin, il donne autant à ses amis qui sont comblés, même endormis. Aussi, quand l'homme peut avoir des enfants, d'où vient ce bonheur? C'est l'héritage du Seigneur, c'est lui qui nous fait recevoir, selon sa libéralité, le fruit de la fécondité. Puis les enfants venus en fleurs deviennent gens rudes et forts. Les fils sont pour l'homme un renfort, les traits qu'on tire avec roideur d'un bras robuste et bien adroit ne frappe pas plus fort, plus droit. Heureux le père garnissant de telles flèches son carquois. Ces parents-là auront de quoi faire face aux plus menaçants. Au jugement de la cité, leur famille peut résister. Psaume 128. Le psalmiste nous dit que ceux qui vraiment craignent Dieu sont heureux, soit en public, soit en privé. Heureux l'homme fidèle qui sert Dieu volontiers et suit le bon modèle, marchant dans ses sentiers. De ton travail, mon frère, tu vivras pleinement et verras ton affaire marcher heureusement. Par un bonheur insigne, ta femme en ta maison sera comme une vigne féconde en sa saison. Tout autour de ta table, tes enfants seront beaux, comme un rang délectable d'oliviers tout nouveaux. Tels sont les bénéfices dont sera jouissant l'homme qui fuit les vices et craint le Tout-Puissant. De Sion, Dieu sublime, te garde et te permet de voir Hiérosolyme toute ta vie en paix. Tu verras de ta face 2 générations, oui, sur Israël grâce et bénédiction. Psaume 129. L'Église est appelée à se réjouir de ce qu'après avoir été dès le commencement affligée par les adversaires, Dieu l'a délivrée. Le psalmiste prédit ensuite la destruction des méchants malgré leur arrogance et leur force apparente. Dès ma jeunesse, on m'a livré l'assaut. En vérité, Israël peut le dire.
Dès ma jeunesse, on m'a fait 1000 maux, mais sans pouvoir me vaincre ou me détruire. J'en porte encore les marques jusqu'aux os, et l'on dirait même qu'une charrue m'est labourée tout au travers du dos, traînant le soc sur ma pauvre chair nue. Mais le Seigneur a jugé en tranchant les nœuds serrés par cette étrange haine. Telle est la fin honteuse des méchants. Contre Sion, toute énergie est vaine. Qu'ils soient ces gens comme l'herbe du toit, la touffe d'herbe au creux d'une muraille. Elle verdit au soleil, elle croît. Le lendemain, elle n'est plus que paille. Nul n'a pu voir qu'un jour le moissonneur en rapporta des gerbes entassées. Jamais non plus que le pauvre glaneur puisse en tirer une seule brassée. Jamais non plus ceux qui passent par là ne disent-ils « Le Seigneur vous bénisse ». Au nom de Dieu, puissiez-vous trouver là le plus beau grain que la terre fournisse. Psaume 130. Affectueuse prière de celui qui, à cause de son péché, a beaucoup de souffrances à supporter. Toutefois, avec une ferme espérance, il attend de Dieu le pardon de ses fautes et la délivrance de ses maux. Du fond de ma pensée, au fond de tous ennuis, ma voix s'est adressée à toi seul jour et nuit. Entends ma voix plaintive, écoute ton enfant, d'une oreille attentive, Seigneur, il en est temps. Si ta rigueur ne cesse de compter nos péchés, Seigneur, Seigneur, qui est-ce qui pourra subsister? Mais le pardon se trouve pour tous auprès de toi, afin que l'homme éprouve la crainte qu'il te doit. En Dieu je me console, mon âme s'y attend. En sa ferme parole, tout mon espoir s'étend. Mon âme à Dieu regarde, et guettant son retour, attend plus que la garde, n'attend le point du jour. Qu'Israël sur Dieu fonde hardiment son appui. En lui la grâce abonde, le secours vient de lui. De toutes nos offenses, il nous rachètera. De toutes nos souffrances, il nous délivrera. Psaume 131. Prière d'humilité et de foi paisible. Seigneur, je n'ai pas le cœur fier, ni les regards portés trop haut. Je ne cherche rien de plus beau que d'être un homme qui te sert. Tous mes désirs sont apaisés, comme est calmé l'enfant petit qui sent sa mère près de lui, alors qu'il vient d'être sevré. Enfin mon cœur a résolu d'imiter l'enfant qui se tait, alors qu'il est privé de lait, et j'attends d'être secouru. Mets ton espoir en l'Éternel, en la chaleur de son amour, dès maintenant et pour toujours. Ne te lasse pas, Israël. Psaume 132. Après avoir pacifié son royaume, David se réjouit de l'arrivée de l'arche de l'Alliance à Jérusalem, selon le vœu qu'il avait fait. Il affirme sa certitude concernant l'éternité du règne de celui qui sortait de sa race, c'est-à-dire du Messie, comme il est exposé par l'apôtre Pierre dans le second chapitre du livre des Actes des Apôtres. Dieu est appelé dans ce psaume le puissant de Jacob. Veuille, Seigneur, te souvenir de David et de son tourment. Quand il te fit son grand serment, ô Dieu de Jacob sans mentir, il fit vœu solennellement. Voici, dit-il, je le promets, je n'entrerai plus sous mon toit, je n'irai plus dormir chez moi, car je ne puis trouver la paix en laissant de côté mon roi.
Il me faut donc trouver un lieu qu'au Seigneur je dois consacrer. L'emplacement déterminé, oui, désormais le puissant Dieu de Jacob voudra séjourner. Or, on a pu savoir un jour où cet endroit est en effet, car c'est Ephrata qui te plaît. Nous avons trouvé ton séjour au lieu dit champ de la forêt. Là nous irons te visiter. À tes pieds on pourra nous voir. Seigneur, exauce notre espoir. Viens en ce lieu pour y rester, avec l'arche de ton pouvoir. Orne les prêtres de ta loi, de justice leur vraie splendeur, que tes fidèles crient de joie, et pour David ton serviteur, soutiens ton oint régnant par toi. Dieu fit à David un serment, et jamais il ne variera. Il dit, sur ton trône on verra, régner un de tes descendants, c'est ma main qui l'établira. Tant qu'ils garderont mes édits et toutes mes instructions, après toi tes enfants auront le bonheur que sans fin leurs fils à ton trône succéderont. Car le Seigneur a bien voulu choisir Sion et s'engager. Je veux, dit-il, ne plus changer. Ce lieu me plaît, je l'ai élu, afin de toujours y régner. Ces malheureux auront du pain, c'est moi qui les rassasierai. En tous ces prêtres je ferai briller mon salut, et ces saints chanteront leur joie et leur paix. David y fleurira par moi, et son pouvoir s'affermira. En ce lieu l'on préparera la lampe apprêtée à mon roi, et sa clarté resplendira. Mais de honte et de déshonneur, je couvrirai ces envieux, faisant fleurir devant leurs yeux, sur son front entouré d'honneur, son diadème précieux. Psaume 133. Il n'y a rien de plus précieux que la paix, la véritable concorde, quand elle est faite au nom de Dieu. Oh, qu'il est doux, oh, qu'il est agréable de voir ici dans l'amour véritable des frères qui sont réunis. Je pense alors à l'huile de grand prix que l'on répand sur le prêtre Aaron, sur sa tête en sainte onction. L'huile qui coule et qui va se répandre jusqu'à la barbe et d'elle va descendre sur les bords de son vêtement. Ainsi l'on voit la rosée en tombant depuis l'Hermon jusqu'à Sion couvrir tout le pays et le nourrir. Dieu nous bénit, cette assemblée heureuse ressent ici sa faveur plantureuse et ne pourra jamais mourir. Psaume 134. Exhortation aux Lévites de faire leur devoir, assurés qu'ils sont de la grâce divine. Sans doute veut échanger avant la dispersion, c'est le dernier des chants des montées des pèlerins. Vous donc, serviteurs du Seigneur, qui la nuit même en son honneur êtes restés dans sa maison, louez et bénissez son nom. Levez les mains vers le saint lieu, vos cœurs soient élevés à Dieu. Bénissez-le pour son pardon, bénissez-le pour tous ses dons. Dieu qui fit la terre et les cieux, sur vous daigne abaisser les yeux, en vous accordant de Sion sa sainte bénédiction. Psaume 135. Exhortation au peuple ancien de louer Dieu pour les bienfaits reçus de lui, surtout pour la force infinie qu'il avait déployée pour le sauver d'Égypte. Ce psaume ridiculise aussi les idoles et les superstitions des païens. Louez Dieu, louez son nom. Venez pour lui faire honneur, vous, serviteurs du Seigneur, qui avez reçu ce don.
d'être habitant au milieu des parvis de notre Dieu. Louez Dieu car il est bon, psalmodiez en son nom, si agréable et si doux. Il a choisi entre tous Jacob Israël qu'il prit pour son trésor de grand prix. L'Éternel, je le sais bien, est si grand que tous les dieux auprès de lui ne sont rien, sur la terre et dans les cieux. Comme au fond des mers, il fait vraiment tout ce qui lui plaît. Du sol, il tire dans l'air l'épaisse vapeur des eaux. Il fait éclater l'éclair et pleuvoir quand il le faut. Il tire de ses trésors les vents si rudes et forts. Il frappa les premiers-nés en Égypte de ses mains, soit qu'ils fussent les aînés du bétail ou des humains. Égypte, il te fallut voir les signes de son pouvoir. Il a vaincu Pharaon et toutes ses légions, détruit rois et nations, témoin le fort roi de Sion, Og le grand roi de Basan et tous ceux de Canaan. À son peuple d'Israël, il a cédé leur pays, afin qu'il leur fût acquis à titre perpétuel. Ton nom, Dieu plein de bonté, demeure en pérennité. Oui, son culte florissant, d'âge en âge durera, car l'Éternel Tout-Puissant sur son peuple régnera, en traitant avec douceur ses modestes serviteurs. Les faux dieux des nations, idoles d'or ou d'argent, ne furent qu'inventions pour abuser bien des gens. Leurs yeux ne peuvent rien voir, ni leurs lèvres se mouvoir. Choses insensibles à tout son, sans souffle pour respirer, tels seront ceux qui les font, ceux qui vont les adorer, étant fous au point d'avoir en ce néant leur espoir. Vous qui êtes ses enfants, bénissez tous le Seigneur, enfants d'Aaron triomphant, rendez à Dieu tout honneur, qu'il soit en tout temps béni par vous, maison de Lévi. Vous, croyants du monde entier, rendez gloire à l'Éternel, dans un culte solennel, car en Sion sa pitié, pour toujours nous réunit, que son saint nom soit béni. Psaume 136. Pour louer Dieu, voici plusieurs exemples de sa puissance et de sa bonté, dans l'ordre de la nature comme dans ses interventions miraculeuses. Louez, louez Dieu très haut, tout dans son œuvre est si beau. Oui, tout dit jour après jour, éternel est son amour. Chantez le Dieu glorieux, élevez sur tous les dieux, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Rendez à Dieu les honneurs dus au Seigneur des seigneurs, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. En tout temps et en tout lieu, pour tant d'actes merveilleux, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Par cet artiste parfait, les hauts cieux ont été faits, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Et la terre est un fardeau qu'il tient étendu sur l'eau, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Il mit au ciel des flambeaux qui sont si grands et si beaux, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Le soleil qui par son tour fait la mesure du jour, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Astre, lune qu'il conduit,
pour dominer sur la nuit, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Il frappa les premiers-nés des Égyptiens obstinés, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Il a retiré d'entre eux son Israël douloureux, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Par sa main et par l'effort de son bras puissant et fort, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Il coupa les flots hideux de la mer des joncs en deux, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Entre les flots entassés, tous ses enfants sont passés, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Mais dans la mer il versa Pharaon et ses soldats, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Dans le désert il menait son peuple et le gouvernait, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Et pour eux, plus d'une fois, il a frappé de grands rois, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. C'est lui qui punit de mort ceux qui semblaient les plus forts, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Sa main a réduit à rien Sion, prince amoréen, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Og, roi de Basan, puni comme criminel aussi, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Et pour son peuple il conquit un pays vraiment exquis, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Il l'acquit pour Israël à titre perpétuel, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Plus le malheur nous atteint, plus de nous il se souvient, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Il nous a tirés des mains des ennemis inhumains, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Il donne un pain quotidien, sans lequel nul n'aurait rien, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Louez le nom précieux de Dieu notre Père aux cieux, car tout dit jour après jour, éternel est son amour. Psaume 137. C'est le cantique des prêtres, lévites et chantres sacrés, captifs à Babylone. Assis le long des rives aquatiques, de Babylone pleurions mélancoliques, nous souvenant du pays de Sion, et dans ces lieux de déportation, où tant de fois en larmes nous fondîmes, au saule vert nos harpes nous pendîmes. Là, nos gardiens souvent nous réclamèrent des chants joyeux et nous importunèrent. Chantez vos airs de Sion, mais chantez. Ah, disions-nous, qui pourrait inciter nos tristes cœurs à chanter la louange de notre Dieu sur une terre étrange? Jérusalem, si jamais je t'oublie, que ma main droite à l'instant s'atrophie. Jérusalem, sans toi, quelle est ma paix? Ma langue soit collée à mon palais, si mon deuil cesse ou si mon âme pense à se réjouir avant ta délivrance. Pense, Seigneur, aux auteurs d'un tel crime, aux fils d'Édom qui sur Hiérosolyme criaient si fort quand on la détruisait. Souviens-toi donc que chacun d'eux disait: à sac, qu'elle soit embrasée, et jusqu'aux pieds des fondations rasées. Mais Babylone, à ton tour d'être en cendres, heureux celui qui saura bien te rendre le mal cruel dont tu viens nous toucher. Heureux celui qui viendra arracher
les nourrissons de ta mamelle impure pour les froisser contre la pierre dure. Psaume 138. Le psalmiste célèbre la bonté de Dieu qui l'a retiré de nombreux dangers et élevé à la dignité royale. Il annonce qu'il rendra gloire à Dieu, auquel tous les autres rois rendront hommage. Enfin, il a la certitude qu'à l'avenir, le secours divin ne lui manquera pas. Il faut, grand Dieu, qu'en ton honneur, de tout mon cœur, je psalmodie, que, face au plus puissant qui soit, ma faible voix te glorifie. J'irai, Seigneur, dans ta maison, chanter ton nom de tout mon zèle, pour l'amour de ta vérité, de ta bonté, toujours fidèle. Car tu dépasses tout savoir et tout pouvoir par tes paroles. Quand je t'invoque, tu m'entends, quand il est temps, tu me consoles. Les dirigeants des nations se soumettront à ta sagesse, quand ils auront pu méditer la fermeté de ta promesse. Ils chanteront sur tes sentiers, dans l'amitié, joyeux de croire, confessant que du Tout-Puissant, resplendissant, grande est la gloire. Car le Seigneur du haut des cieux, en ses bas lieux, connaît tout être. Le cœur triste ou le cœur hautain, rien n'est lointain pour notre Maître. Mais si le malheur est trop fort et l'espoir mort, tu me fais vivre. Si le monde est trop inhumain, tu tends la main, tu me délivres. Ta grâce agit toujours, Seigneur, avec douceur et me relève. Ce qu'il t'a plu de commencer, sans se lasser, ta main l'achève. Psaume 139. David contemple la sagesse de Dieu, son art merveilleux qui apparaît dans la création, en particulier dans la structure du corps humain, et en conclut que rien ne peut être caché à un tel ouvrier. Il s'exhorte d'autant plus à marcher en présence de Dieu sans hypocrisie. Finalement, il glorifie sa providence, tant en la grâce qu'il accorde aux fidèles que dans les jugements qu'il exerce sur ceux qui osent critiquer sa majesté. Tous mes rêves, tous mes projets, Seigneur mon Dieu, tu les connais. Que je sois assis ou debout, tu m'aperçois, toi qui vois tout. Et tu pénètres ma pensée, quand à peine elle est élancée. Tu vois le chemin que l'on suit, mon étape au cours de la nuit, et je sens bien que mon sentier, le plus secret et familier, dans mon cœur tu peux déjà lire chacun des mots que je vais dire. Derrière et devant tu me tiens, comme par un réseau de liens. Tu as posé sur moi la main, que ton pouvoir est surhumain. Devant toi toute intelligence doit confesser son ignorance. Pourrais-je trouver un abri pour échapper à ton esprit? Ou m'enfuirais-je devant toi? Si je monte aux cieux, je t'y vois, et l'on te trouve jusqu'au centre de l'abîme si l'on y entre. Et si j'attachais à mon corps les ailes de l'aube du jour, pour aller chercher sur les bords des mers lointaines mon séjour, ta main, s'il te plaît de l'étendre, viendrait m'y poursuivre et m'y prendre. Si je dis la nuit, elle au moins me dérobe aux yeux des témoins, et son manteau me voilera, la nuit ne me couvrira pas. Pour toi les nuits sont radieuses et les ténèbres lumineuses. Car mon corps entier t'appartient, c'est toi qui m'as formé des reins, tu me bâtissais dans l'abri du ventre dont je suis sorti. Tu fis cette merveille étrange, reçois-en toute la louange. Tout ton ouvrage est prodigieux, et mon cœur cherche à concevoir
ces phénomènes merveilleux, mais ce que j'arrive à savoir vient de ta sagesse suprême, tu me connais mieux que moi-même. Tu m'as tissé et façonné, au lieu profond dont je suis né. Tu discernais déjà mon corps, qui n'avait pas de membres encore. Le temps qu'il m'est donné de vivre se trouvait inscrit dans ton livre. Oh, combien me sont précieux tes conseils, je sais, ô mon Dieu, qu'on ne saurait les dénombrer. Veux-tu les récapituler? Il s'en trouverait davantage que de grains de sable au rivage. Chaque matin, à mon réveil, je trouve encore ton conseil. Ô Éternel, si seulement tu faisais mourir le méchant. Sortez d'ici, gens sanguinaires, qui n'avaient pas voulu de frères. Ce sont tes ennemis, Seigneur. Ils ont blasphémé ton honneur. Ils ont pris ton nom pour mentir. Pourrait-on ne pas les haïr? Et comment pourrait-on se plaire au milieu de tes adversaires? Je les hais tous absolument et les estime entièrement. Pour mes ennemis à jamais, prends mon cœur, ô Dieu tel qu'il est, scrute-le si tu veux connaître dans quel sentiment il peut être. Fais l'expérience de moi, au plus profond, sonde ma foi. Vois si je me suis égaré, jouais d'un mirage adoré, mais que ta grâce où je me fonde me guide en traversant ce monde. Psaume 140. David, obligé de se plaindre de la cruauté de ses ennemis, en appelle à l'intervention de Dieu pour le secourir. Il exprime sa certitude de ne pas être frustré. Garde-moi de la malveillance, de ce méchant homme, ô mon Dieu. Préserve-moi des violences d'un individu dangereux. Avec les siens qui lui ressemblent, il me prépare 1000 maux, et chaque jour ils se rassemblent, provoquant des conflits nouveaux. Ils ont des langues calomnieuses, qu'ils allongent comme un serpent, et sous leurs lèvres venimeuses, un poison d'aspic se répand. Préserve-moi des mains cruelles, de ceux qui viennent m'agresser, et des manœuvres criminelles, contentes pour me renverser. Les orgueilleux, pleins de finesse, m'ont tendu pièges et collets. Pour m'attraper, on met sans cesse le long du chemin des filets. Mais j'ai dit avec confiance, tu es mon Dieu, ô Éternel. Dans ta bonté, donne audience à ma prière, Dieu du ciel. Dieu, mon maître et mes fortes armes, que de fois tu m'as secouru. Sur ma tête, au jour des alarmes, tu mis le casque du salut. Tu sais à quoi les méchants rêvent, n'accorde rien à leurs désirs, et ne permets pas qu'ils s'élèvent en voyant leurs plans réussir. Mais le chef de ceux qui m'assiègent souffrira, je pense, à son tour, qu'il soit la victime des pièges que sa langue tend chaque jour. Que des charbons soient sur leur tête, que Dieu les frappe tellement, par sa foudroyante tempête, qu'il n'en relève nullement. Celui qui tient un faux langage ne s'affermit pas ici-bas. Celui qui se plaît à l'outrage, le mal qu'il fait le chassera. Je sais que Dieu fera justice aux pauvres, à tout homme affligé. Celui qui commet l'injustice, un jour par lui sera jugé. Seigneur, avec reconnaissance, les justes vont chanter ton nom.
et pour toujours en ta présence, les hommes droits habiteront. Psaume 141. En but à de violentes et injustes attaques, David demande à Dieu de lui donner force et consolation dans l'épreuve. Après avoir conçu un tel espoir, il lui demande de punir ses adversaires tout en priant pour eux. Seigneur, c'est toi que je réclame. Prête l'oreille, écoute-moi. Entends mes cris et hâte-toi de venir consoler mon âme. Fais monter au ciel ma demande, comme on y voit monter l'encens, et reçois les mains que je tends, comme au soir tu reçois l'offrande. Ô Seigneur, veille sur la porte de mes lèvres pour qu'aucun mal, ni propos faux et déloyal, ni parole impure n'en sortent. N'incline pas mon âme aux vices, dont les méchants sont enchaînés. Garde-moi de les imiter ou de goûter à leurs délices. Si parfois le juste tempête contre moi, c'est qu'il est très doux. Je reçois volontiers ses coups, comme un vrai baume sur ma tête. Mais quoi, bien vite le temps passe, et je vais voir ces malheureux, si misérables que pour eux, il me faudra demander grâce. Quand leurs dirigeants détestables, du haut en bas seront jetés, mes discours seront écoutés, on les trouvera véritables. Quand on fend le bois ou la pierre, tout vole en éclats, en morceaux. Ainsi, le long de nos tombeaux, nos os disjoints gisent par terre. En toi seul je me réfugie. Je tiens les yeux fixés sur toi. Tu es mon espoir et ma foi. Mon Dieu, soutiens encore ma vie. Garde-moi d'être pris au piège que ces malheureux m'ont tendu. Ils voudraient tant me voir perdu, et leur méchanceté m'assiège. Mais d'un coup le Seigneur attrape dans leur filet tous ces pervers, tandis que je passe au travers et que sain et sauf j'en échappe. Psaume 142. Prière quand David était dans la caverne, à rapprocher de 1 Samuel 24 et du psaume 57. Il ne compte que sur une intervention miraculeuse pour le faire échapper à la mort. Vers le Seigneur Dieu j'ai crié, à grands cris je l'ai supplié. Je répands mon cœur devant lui et lui déclare mon ennui. Quand mon esprit est abattu, je suis comme un enfant perdu. Je ne sais plus où je m'en vais. Toi seul, ô mon Dieu, tu le sais. Par les chemins où je marchais, ils ont posé des trébuchets. Mais çà et là, je n'ai pas vu un ami qui m'ait reconnu. Et tout moyen me semble ôté d'échapper de quelque côté. Personne enfin ne s'est trouvé qui ait souci de me sauver. Vers toi, Seigneur, monte mon cri. Tu es mon espoir, et je dis, en ce monde où je vis encore, c'est toi ma part et mon trésor. Je n'en peux plus, entends mon cri. Je suis tellement affaibli. Les méchants sont plus forts que moi. Je compte uniquement sur toi. Tire-moi de cette prison, afin que je chante ton nom. Les justes viendront m'entourer, quand tes bienfaits m'auront comblé. Psaume 143. Prière que fit David quand, par crainte de Saül, il se tint caché dans une caverne, voir le psaume précédent, s'attendant à être pris. Cette prière qui exprime une profonde angoisse est le dernier des 7 psaumes pénitentiaux de la tradition liturgique.
Seigneur, entends ma triste plainte, écoute ma voix presque éteinte. Mon humble supplication, réponds dans ta justice sainte et ta grande compassion. Ne me cite pas en justice, car bien qu'étant à ton service, je ne suis pas digne de foi, mais y a-t-il quelqu'un qui puisse paraître juste devant toi? Mon ennemi m'a fait la guerre, il écrase ma vie à terre, mais pour lui ce n'est pas assez. Au fond d'une cave il m'enterre comme ceux qui sont trépassés. Mon âme ainsi triste et blessée, et par la douleur oppressée, crois que tu m'as abandonné. Je sens constamment ma pensée troublée et mon cœur consterné. Trouant la nuit de la mort lente, le passé dans mon âme chante. Il m'est doux de le méditer. Je pense à ton œuvre étonnante et je revis à ta clarté. Quand ma souffrance devient pire et qu'au fond du cœur je soupire, alors je tends les mains vers toi. Mon âme a soif et te désire, comme l'eau que le désert boit. Hâte-toi et sois secourable, même à moi qui suis condamnable. Montre ton visage si beau, autrement je m'en vais semblable à ceux qu'on dévale au tombeau. Parle-moi dès la première heure de ta grâce qui nous rassure. Sur elle se fonde ma foi. Indique-moi la route sûre, car j'ai levé mon cœur vers toi. Ô Seigneur, mon espérance, délivre-moi par ta puissance de mes ennemis sans pitié. Tu restes ma seule assurance, chez toi je viens me réfugier. Enseigne-moi ce qu'il faut faire pour t'obéir et pour te plaire. Tu es mon Dieu plein de pitié. Fais que ton esprit débonnaire me mène sur le droit sentier. Seigneur, en qui je me confie, que ta grâce me vivifie. Pour ton nom saint et redouté, rends-moi la force et l'énergie pour montrer ta juste bonté. Tu traites l'homme avec clémence, mais tu réduis au grand silence nos arrogants persécuteurs. Qui peut conserver l'existence, sinon tes humbles serviteurs? Psaume 144. La fidélité de Dieu à l'égard des croyants et de leurs familles est ici célébrée. David demande en même temps à être délivré de ses ennemis. Il appelle son peuple à rendre grâce, certain que Dieu multipliera ses bénédictions. Loué soit Dieu, lui qui, dans les alarmes, conduit nos mains à manier les armes, et rend mes doigts habiles au combat, lui dont l'amour ne m'abandonne pas. C'est mon château, mon roc, ma délivrance. Mon bouclier, c'est ma seule espérance. Et c'est par lui que mon peuple est soumis à mon pouvoir malgré mes ennemis. Qu'est-ce que l'homme, ô Dieu, qui peut-il être, pour que ta grâce ait daigné le connaître? Qu'est-ce que l'homme et que sa race aussi, pour l'estimer digne de ton souci? Tout bien compté, l'homme est si périssable qu'il n'est qu'un souffle au néant comparable, et ces beaux jours aussi brillants qu'ils sont, en peu de temps comme une ombre s'en vont. Abaisse, ô Dieu, ton haut ciel pour descendre, frappe les monts, qu'ils jettent feu et cendre, lance ta foudre, allume tes éclairs, pour disperser tant d'ennemis pervers. Étends la main, Dieu de miséricorde, arrache-nous au fleuve qui déborde, car j'entrevois de terribles dangers.
et la mainmise enfin des étrangers. Car leur discours est pure hypocrisie, et leur serment n'est qu'une tromperie. J'apporterai à Dieu mon chant nouveau. Chante mon luth, chante le renouveau. C'est toi, mon Dieu, qui es la sauvegarde des rois puissants, et c'est toi seul qui garde ton serviteur David que les méchants ont poursuivi de leurs glaives tranchants. Délivre-moi d'une race étrangère, avec laquelle on devient adultère, dont le discours est plein de fausseté, la main tendue avec duplicité. Fais de nos fils, Seigneur, de jeunes plantes, dès leur printemps robustes et puissantes, et de leurs sœurs des piliers droits et hauts, tels qu'on peut voir dans les palais royaux. Que tous les grains dans nos silos abondent, que nos brebis en agneaux soient fécondes, que le bétail forme des légions, dans nos pays croissant par millions, que tous nos bœufs soient puissants et dociles, qu'on voit régner le calme dans nos villes, sans que rien force à quitter la maison, sans cri d'effroi ni cri de trahison. Heureux le peuple à qui Dieu dès ce monde donne une paix si douce et si profonde. Heureux le peuple en tout temps, en tout lieu, dont l'Éternel veut bien être le Dieu. Psaume 145. Le prophète proclame ici la gloire de Dieu. Elle éclate dans toute la création du monde, comme dans le soin paternel qu'il a envers le genre humain, surtout à l'égard de ceux qui se confient en lui, cherchant en lui leur secours. Mon Dieu, mon roi, je te glorifierai. Je bénirai ton saint nom à jamais. De jour en jour, je pense à te bénir. Je te louerai chaque jour à venir. Le Seigneur est très grand et admirable, et sa grandeur est vraiment insondable. De père en fils, tes œuvres merveilleuses se voient partout et sont miraculeuses. J'évoquerai la gloire et la splendeur de ta puissance et de cette grandeur, dont ton ouvrage exquis et merveilleux parle sans cesse, ô Dieu très glorieux. Tes faits, Seigneur, portent leur témoignage. De ta puissance en main, terrible ouvrage, je m'en inspire en m'appliquant sans cesse à célébrer avec eux ta sagesse. Chacun d'entre eux est un instituteur, nous rappelant la bonté du Seigneur. Tous leurs détails sont là pour raconter sa très constante et ferme loyauté. Dieu est très bon, d'une douceur immense, lent à sévir et tout plein de clémence. Doux envers tous, sa tendresse recouvre à chaque instant l'ensemble de ses œuvres. Or donc, Seigneur, tout ce que tu as fait révèle au monde un ouvrier parfait. Mais entre tout l'ouvrage de tes mains, tu es béni et loué par tes saints. À haute voix, ils annoncent les gloires de ton royaume et toutes tes victoires. À chaque humain, ils te feront connaître comme vrai roi triomphant et seul maître. Ta royauté dure éternellement, et ton pouvoir dans l'infini des temps. Oui, Dieu soutient tous ceux qui vont tomber. Il remet droit ceux que l'on voit courbés. À toi, Seigneur, s'attend ta créature. Ta main lui donne à temps sa nourriture, car elle s'ouvre et remplit notre attente, rassasiant toute espèce vivante. Le Seigneur est juste dans tous ses plans. Ses actes sont constamment bienveillants.
Il se tient près de chaque adorateur, de tout humain qui le prie avec cœur. Aux vrais croyants, à ceux qui le révèrent, le Seigneur donne enfin ce qu'ils espèrent. Il est touché de leurs cris, de leurs larmes. Il les délivre en toutes leurs alarmes. Oui, le Seigneur garde tous ses amis, mais détruira ses pervers ennemis. Pour le louer, ma voix s'élèvera, et toute chair sans fin le bénira. Psaume 146. Le prophète, constatant la fragilité humaine, montre la nécessité de se confier de façon persévérante en Dieu. Ceux qui l'invoquent ne seront jamais déçus, car le Seigneur pourvoira à tous leurs besoins. Ô mon âme, glorifie ton Créateur, car il faut, tant que durera ma vie, que j'adore le Très-Haut. Tant que je respirerai, pour lui je psalmodierai. N'ayez jamais d'espérance en aucun pouvoir humain. C'est une faible assurance que le bras de l'homme vain. Quand son souffle s'en ira, en terre il retournera. Les projets s'évanouissent, tous les rêves sont trompeurs, mais heureux ceux qu'affermissent les mains du Dieu créateur, ceux dont l'aide est en tout lieu, le Dieu de Jacob leur Dieu. C'est Dieu qui par sa puissance a fait la terre et les cieux, et la mer et l'abondance de la nature en tout lieu. Il maintient sa vérité jusqu'à perpétuité. Dans sa justice, il délivre les malheureux opprimés. Il donne du pain pour vivre à ceux qui sont affamés. Les captifs voient leur cachot ouvert par le Dieu Très-Haut. Aux non-voyants en détresse, l'Éternel donne des yeux. L'homme courbé se redresse par la puissance de Dieu. L'Éternel aime et soutient celui qui s'applique au bien. L'Éternel prend sous sa garde partout le pauvre étranger. Il reste la sauvegarde de l'orphelin en danger. La veuve a pour réconfort et pour appui son bras fort. C'est l'Éternel qui renverse tous les complots des pervers, car sa justice s'exerce à jamais sur l'univers. Sion, oui, ton Dieu vraiment, demeure éternellement. Psaume 147. Puisque Dieu a bâti son Église, déclare le psalmiste, il rassemblera son peuple dispersé. Puis il rappelle les grâces que Dieu fait aux animaux comme aux hommes, car il est dans la nature du Seigneur d'avoir pitié des pauvres affligés qui perdent leur force. Toutes ses pensées doivent confirmer les fidèles dans une bonne espérance. Louez Dieu, rendez-lui justice. Il est beau d'être à son service. Que sa louange est agréable, en même temps que raisonnable. Voici que par sa pleine grâce, Jérusalem est rebâtie. Les exilés reprennent place, et l'amour divin nous relie. Il guérit les âmes brisées, que tant de maux ont épuisées. Il se penche sur leurs blessures, qu'il soigne de ses mains si sûres. Il sait le nombre des étoiles que dans le ciel il a semées. Il appelle chacune d'elles, car il les a toutes nommées. C'est vrai, notre Seigneur et Maître est le plus grand qui pourrait être. Il est d'une puissance immense, d'une infinie intelligence. L'Éternel conforte et soulage le malheureux qui désespère. Il rabaisse toute la rage du méchant homme
jusqu'à terre. Qu'en son honneur on psalmodie, c'est de Dieu que vient toute vie. Il couvre le ciel de nuages qui vont éclater en orage. D'où sur les terres, goutte à goutte, sa pluie abondamment dégoutte. Tout germe alors dans les campagnes, et l'herbe croît sur les montagnes. Il donne au bétail sa pâture, aux corbillas leur nourriture, craquetant dans leur nid sans cesse, quand la nécessité les presse. Il attache peu d'importance au bel étalon qui s'élance. Ce n'est pas non plus la prouesse d'un athlète qui l'intéresse. Ce que notre Dieu considère, c'est une âme qui le révère. Ce sont tous ceux qui ne dépendent que de sa grâce et qui l'attendent. Toi, Jérusalem, cité sainte, bénis l'Éternel avec crainte. Chante la louange immortelle de ton Dieu, ô Sion la belle. Car c'est lui qui munit tes portes de verrous et barres très fortes, et qui fait fourmiller tes places d'enfants qu'il comble de ses grâces. Par lui ton pays est tranquille, et l'on cultive un sol fertile. Puis sa bonté nous multiplie le beau froment qui rassasie. Partout, d'un pôle à l'autre pôle, il a envoyé sa parole. On voit courir devant sa face son commandement efficace. C'est lui qui couvre monts et plaines de neige aussi blanche que laine, et par moments qui va répandre le givre menu comme cendre. C'est par lui seul que sont lancés à gros billots les eaux glacées, et qui sera de peau si dure pour résister à leur froidure. Mais voici la glace fondue, dès que sa voix est entendue. Le vent souffle et les eaux s'écoulent, dans le désert leur torrent roule. Enfin, c'est lui qui manifeste à Jacob l'échelle céleste. Il élève dès la naissance Israël à la connaissance. De ces lois que le monde ignore, Dieu crée un peuple qui l'adore. Quelle grâce et quel privilège! Acclamez Dieu, vous les Corrèges. Psaume 148. Appel à toutes les créatures, les incitant à louer Dieu. Commençant par les anges, cette invitation en vient aux astres, aux phénomènes physiques, au règne végétal et animal. Elle descend aux hommes, y compris les rois et les princes. La conclusion affirme la bonté spéciale du Seigneur envers l'Église. Vous tous, les habitants des cieux, louez hautement le Seigneur. Vous, les habitants des hauts lieux, chantez hautement sa splendeur. Anges, chantez sa renommée. Louez-le, toute son armée. Lune et soleil, louez son nom. Étoiles, chantez son renom. Louez-le, vous cieux les plus hauts. Louez-le, nuages pleins d'eau. Que ce concert universel chante le nom de l'Éternel. Dès que sa parole fut dite, cette œuvre fut faite et construite. Tout l'espace en fut mesuré et son équilibre assuré. Cet ordre dure constamment, on l'observe infailliblement. Louez votre Dieu souverain, océans et monstres marins, feu, grêle, neige et glace froide, vents de tempête forts et roides, exécutant sa volonté, prêchez sa gloire et sa bonté. Louez son nom, monts et coteaux,
Arbre fruitier, cèdre très haut, bêtes sauvages sans raison, tout le bétail de la maison, reptiles cachés dans vos antres, et vous, oiseaux merveilleux chantres, rois d'ici-bas, peuples épars, et dirigeants de toutes parts. Filles, garçons, jeunes et vieux, louez le nom de votre Dieu, car son nom seul est immortel, sa gloire est au-dessus du ciel. Il a relevé le visage de son peuple et reçoit l'hommage de ses saints, de l'Israël vrai, le peuple qui lui tient de près. Psaume 149. Exhortation à louer Dieu pour les victoires qu'il a données à son peuple selon sa promesse. Chante ton Dieu, peuple fidèle. Chantez pour lui l'hymne nouvel. Célébrez-le dans l'assemblée qui lui est consacrée. Qu'Israël vienne avec ardeur s'égayer en son Créateur. Sion, ton roi rend tes enfants avec lui triomphant. Que leur élan se coordonne et que les tambourins résonnent sur la harpe bien accordée, louez sa renommée, car Dieu qui voulut le choisir entend son peuple avec plaisir. Il honore les plus petits qui sont bénis par lui. Un jour pour tous et débonnaires, joie et paix seront ordinaires. Au lit même il faudra qu'ils chantent le bonheur qu'ils ressentent, et leurs hymnes retentiront pour louer Dieu, mais ils tiendront dans leurs mains en chantant leur chant l'épée à deux tranchants. Car ils devront vaincre et défaire toute nation adversaire et punir leur outrecuidance d'une juste vengeance. Et même ils feront prisonniers leurs rois qu'ils mèneront liés avec leurs princes les plus fiers qui seront mis au fer. Déjà leur sentence est écrite, car sa justice est sans limite. Tel est l'honneur de ses fidèles, à Dieu gloire éternelle. Psaume 150. Exhortation à louer Dieu en général avec tous les instruments de musique. Louez ici l'Éternel, cherchez en lui l'essentiel. Lui seul est très hautement loué dans ce firmament, plein de sa magnificence. Louez-le pour ses hauts faits, pourtant d'excellents bienfaits, témoin de sa gloire immense. Pour lui, que l'on joigne aux voix les doux accents du hautbois. La guitare et le tambour viendront rythmer à leur tour. Pour lui, les chants qu'on entonne, sonner éclatants clairons, dans les airs graves bourdons, pour lui, l'orgue aussi résonne. Sur les cymbales, chantez, bien haut sa fidélité, avec leur son argentin, louez le saint nom sans fin. Oui, que tout ce qui respire, par la bonté du Seigneur, lui rende amour et honneur dans son éternel empire. Merci d'avoir écouté cet enregistrement de la Bible. N'hésitez pas à le partager. Vous pouvez également télécharger la version MP3 sur le site Un Héros dans le net. Vous avez le lien dans la description. En visitant notre chaîne, vous allez également trouver d'autres versions de la Bible en audio, ainsi que plusieurs ressources pour étudier la parole de Dieu. Toutes ces ressources sont mises à votre disposition gratuitement. N'hésitez pas de nous faire un don si le Seigneur vous le met à cœur en utilisant le lien qui est également dans la description. Merci encore et que Dieu vous bénisse.